All crew members, please stand by. Ngasi April gi Kunipan Tentha Multiplex Ground Thobal District is the Malem gi oiba laina laichat corona na maram oiraga chahi kunigi pangthok tun lakpa duba takwa trophy matam khara leblurba matung ngasi amuk takwa trophy 2021 22 gi sungba hawdokpagi thauramda Chinglem laba kwegi thamjari ba tharomasida dignitaries oina lengsin biga ba yamutang ahan bada lengsin biri ba khwai tara da thamjaraga hairi be kai khumnajari ba singsi phampham lang da lengsin binan bai kauksin jage ngasi ge sungul ba takwa trophy 2021-22 gi hawdopagi thauramda chief guest oina lengsin biga da ba Lieutenant General Dr. Konsam Himalay Singh, retired Presidential Awardee, PVSM, UISM, AVSM, YSM na Chief Guest, Toy Mitung Lenoy na Pambak Telengsin Bigani. Atoy Balengbi Pasing Guests of Honor, Singda IK Muiva IPS, Inspector General of Police Administration, Manu Police, Amadi P. Renedy Singh, President, Football Players Association of India, Anina, Toy Baleng Birakpa Guest of Honor Reina, Lingsin Bigani Eduga, Nasigasuluba, Takwa Trophy 2021-22 Hogopagi, Chinglem Lebat Horomasida Thoramapu, President Wena, Mingun Hangachar Dr. M. Narasingh, former Minister Arts and Culture, Government of Manipur, President India Parents Association of Manipur na Thoramapu Wena, Lingsin Binana Bai. Kai kumnajari basingbu kausinjari takpirupagi matungina guest of honor ina lengsin bigedabam kai kumnajari ba IK Muiva amadi P. Renedy Singh Lambida koi lady haiba wapam simutang koi khanghan jarap maruna koi hausi maki wena di phambang thaksa lengsin bada yausre tawdabu hek koi yausin jarapaga phambang thakta lengsin birak na bai kausin jage miyam dagi ngasi gesungna thorom sigi mayai tangbal lobiri ba kai khumna jariba singbu kai khumna bu uchebu wena hobu kuba matang khubina na bai tinbi da khwai tara dagi nijari Ngasigi Takwa Trophy 2021-22 gi hawdokpagi thauramda akoina thamjariba chinglem leba thauramasida chief guest ki phampham langda lengsin biriba kai khumnajariba mingun hangacharabda Lieutenant General Dr. Konsam Himalay Singh, retired Presidential Awardee, PVSM, UISM, AVSM, YSM bu sinja langjari basingi maikai dagi han mamaktada taramno okchari aduga mayai tangbal lengsin biriba ngasigi singulba thauramasiги thaurammapu oibiriba mingoina hangacharabada Dr. M. Narasingh, former Minister Arts and Culture, Government of Manipur, President NDA Parents Association of Manipur busu sinja langjari basingi mahut sinjaraga taramno okchari
Marak Tacharaga Koi Mayamgi Irakta Linksin Bidana Lairaba Koi NDA Parents Association of Manipur Gi members Singsu Koi stage Takta Pambak Takta Linksin Birakna Naba Kausinjari Loyalana District Football Association Tawalgi Taugai Pubiriba members Singbusu Sigisumba Tauramisa Saruk Yabirana Nabagi Namag Dice the Linkat Pirakna Naba no Lugna Hangachari. Makata Zarak Labada Asigasun Thorum Sigi May Tangbal the links in Biriba Chief Guest of the President Anibu Taram no Okchak Matung NDA Parents Association of Manipur Gi members saying Basu Senza Langzari Basingi Maika Digi Noluna Taram no Okchabagi Warul Tamzari Lolena All Manipur Football Association Amadi District Football Association Thawalgi Thaugai Pubiriba members sing Pabak Tangta Lingsin Biriba Puno Pusu Sinja Langzari Basingi Mahut Sinjaraga Taram no Okchari Lolena Nasigi Sulaba Trophy Sibu Sin Lang Bada Chen Chongjaba Yaujaba Punamak Aina Mingwena Mamtang Panjataki Taram no Okchari Ling Birakliba Media Gi Chinau Singh Maruina Quigi Mang the Linksin Biribang Asigi Suluba Tauram Amadi match Asigi Tawai Happy Gadariba Babo Punamopusuaina Subchin Jaraga Ikok Nona Taram no Okchari Makagi Tauram Ase Koi Chata Zagadaba Tauram Koi Maka Lauta Jadringaita Takwana Pangtok Tuna Lakpasukumba Trophy Asigi Matangda Linksin Biriba Koi Babu Goi Biriba Haibataris Singa Ngahak interaction Tauraga Pumen Paumen Nabagi Tanzadu Lausege Ayuda Asta Sinazari. Thank you, Tamoki Sushan. Thank you very much. Ngasigi Sigumlaba Yamna Yai Farabanumit 28 April 2022 Tokwa Trophy 21-22 gi recommence session Toba Hogi Tanzaduni. Akoi Tanza Sida Koi Miam Limbira Liba Mayam gi support Yautana Akogi Ngasigi tournament asi Sinba Ngambagi Tona Lizadi Mayam gi Sachok Mayam gi support gi tournament Sinbangam Jabani Amukazu Hana Takwa Trophy organizing committee gi Maiki gi Limbira Liba Kwaki Punobu Amukazu Taram Oksagi Hosi interaction to Bitanzadum Hatan Luminasi Akogi football Spuyam Masana Botawa Yamna support to Biriba Yamna Akogi Manipur film gi Saknai Raba actor Akogi Roshan Ngasisu Limbir Tunam Yangi Mangda Lebire Mayam Takwa Trophy Akoi Amadi football gi event Kiada Yamna support to Biwe actor Makagni Ado Roshan Ngasi Takwa Trophy se Mamang Su Roshan Dum Lakpi Gre Akoi Uzakre Ado Takwa Trophy gi Maramda Apen Punda Mod Kitang Tambiramu Takachari Ahal Maktada Timbiro Kwaipumu Kai Kum Nabachari Pen the Vadika Sulate Hajabatare Tawa Trophy among the 7 aside when he do Hen Pensabadi and 9 aside when you have the 8 Tamoida Yamna Nungaiba Madi Harawa from Dosari. Thank you very much. Adongasi Sanagadab say Dress House FC Amadi Sekta FC Ani Sanagadabane Ado Roshangi Punging Weba Wakal the expectations Karambatim Nangamgani Habadu Keteng Tabiramu. Same with the team Manimaxe, I Hanba first time Oidune in a play Uzabaja Hajabatare Adubu, Animak Tim Animak Haitai Tawayana, Sanagani Haina Kanzai, Adubu Tim Animakta, I give my all the best, Haina Hai Tamzage. Thank you very much, Ma'am Rosangi.
ahoba khubam ta kon pigan please thank you very much matam yam na tel ba matam da aikoi miyam ga unajaba gi tanja tu lokjage mayam gi apen pen da mo lokjaraga aikoi gi takwa trophy 2021 22 tournament train asi hena anawo mo ong da yamna yai fraba hena mai pakpa tournament ama o hena ba mayam da gi comment lokjage matam matam lebi liba ahan oiraba koi gi ta da ma khau koi interaction to will tanja da lokjage ming le phom ta habi ta ai thawal athokpam mayai lekai hijam chawba adubu tenda tawa ki ground la chi mamang thakta ai chahi khuding gi adum yengje adubu hantamu lakpa si dadi ahong ba si yamna leire adu manipur gi mafam khuding makta yeng bagi pen ba haibadu oire haibagi wakhan chida ngasi je ai chanane tabada heta akhoi gi mama babuji ga heta haunaraga angan badagi laga phamma bani thank you yam kuina punsinuk sang wi oi wi amade takwa trophy bu matam puno mata yeng baleng bi ro mama khura da natana ichai su kya su pur leng bi no ban no ni sing jage thank you very much mathang mathang lojage ado mathang lakpiri banda naha ma khatang akoi mayam gi maratagi chingkhachage yam football bu pamjana yeng balai ba naha sing mathang mathang lokachage koi yam mong tana yam football si haude lui pao yengage haiduna koi naha ma khak masak phajaba pakang am khak swai da leire ado ming le phom ta habiu thokpan ba ko we wangkhem dagi koi takwa trophy je handak na han bra mamang da lak pe yawi graba ta habiu ahan bo do ne dak ahan ba lak pasida koi gi leiri ba koi gi atmosphere se kari feel to bi ge habitang phongdo biram nungai dong ma le ai khang mamang da di koi takwa trophy se ta graba koi event se ta gi ba leibra kana gi through the gi haidi phangaga khangaga lak pi bana ta habiu ta di ta le imana ba jingi through dei to lak ne adi thank you very much aroi boina yamna tension jaba oijage interaction se koi ima ibe nupi singi lakta ge amatang koi comment amtang logjage ado ima ibe je khara ju ikai thigan ba ado khumakta ba su yaw ba yai aduna khara hena wangang bada khara hena haigadaba amkhak lawkhachage songi mingle phom ta haibiu ba Sonia ko kadai dagi we bribun không bao đấy nên tên akoi takwa trophy se kari feel to biwage akoi ten tha gi pangthok jabde ado amta puningi oi ba wahai kitang thambiram yam nungai sumaina pangthok jabase kari anau ba haidi hana tau to ba kari tawhoning ba ka di lei bage ge kitang haibiramo kaisu leitabra adone nupi rakta interaction to se yam ikai figan ba nga to oi gale aduna interaction se matam kuina logjara roi interaction loislopo oina akogi officially akogi formal program sing matang chathana tanja du logjo galoina na tamo ki sursanda henoba tawjai thank you Thagachari Airas Moirangthem yamna ten takna oijaraga su yamna interesting oi badugumba interaction ama pangthu pebigi namak thagajo phongdukchari tawram gi makha chatha jarak poina kumsi senjari ba takwa trophy 2021-22 gi organizing committee gi general secretary gi thau pubiri ba mingun hangachara ajanta Moirangthem dagi ngasi gi sungba trophy singa mari lena opening remark wahaudo kadang thambirana na bai kausinjagi amutanga hana thamjabani mahaksu kegi secretary gi thawai pubnina ama award pa laitana na bahai jibatare ko chen dana aina khanjabada kogi green room da suksoi soidam ki mahak changam gadra haina khanjai aduna amtanga thamjage asugumba trophy gi organizing committee gi general secretary gi thawai pubiri ba minguna hangacharabada janta Moirangthembu ngasi gi sugumba trophy hawdok paga mari leinana
wahudok oina opening remark khardang thambirana na bai kausinjari. Lengbirak liba khwai tarabu kongno na khurum jari loina na han mamakta ngasi ye athoiba mithung len obiriba Shri Lieutenant General Dr. Konsam Himalay, retired presidential awardee, PVSM, UYSM, AVSM, YSM. Loina na guest of honor gi koina phambina ba haijarubada harau harau ga birakiba Shri I.K. Muiva, IPS, Inspector General of Police, ADM Manipur Police, Shri P. Renedy Singh, President Football Players Association of India, Loina na President Kipampam Lang the Lingsin Biriba, Dr. M. Narasingh, former Minister, Arts and Culture, Government of Manipur, President NDA Parents Association of Manipur, Bu Ikaikum Nabu Chari, Loina Loina Nangasigi, Anakpa Masung Arapa Mafam Kadagi Lingbirakliba, Amasung live coverage pu meeting tabiriba, football bunung sibiba, Amasung Takwabu support of Biriba, Kabu Ikaikum Nabu Chari. Malem Yuiba, Tamti Rabalina COVID Namaram Oiduna. Mahusagi punsida chauna akaiba piraki. Loina na Takwa Trophy 2021. Ako'y na hauseruraba matungda COVID na maram oiduna. Marakta lepki adubu ngasigi Tanzana parakpa na maram oiraga. Ngasidi Takwa Trophy 2021-22. Amukhan na nahong na makachathabagi Tanja adu lauzeri. Chahi tarani thoi Takwa Trophy ako'y na organize taw na nabo honazabada tungan-tungan ba may kayadagi irrespective of any political parties tungan-tungan ba sinfam paibi ba kaya sing na Takwa bu nusibido na nasigi Takwa Trophy bu nusibido na may pak na chathana na ba honabada makal kayagi mating pangbirakli ba kaya dubu Takwa amasung tentana ngamkhay leite na thagat pa phongjuk chari ngasidi Tamthiraba laina COVID na maram oraga mahusagi chaithing piduna akaiba paya pikhrabasu football nam khuzing oraga nawhona na mioi bigi punsida kumang chausin na nawhona na anoba asa amasung anoba pangal galoina na kumang chausin ba honaminasi football bu support to view amasung mioi bajati nusi chanana Chaminaraga yamna progressive ba samaj ma oihansi haiba wafam se haizaraga matawang aswai se aigi address listen jage. Let's go football. Thank you. Thagachari Sinjariba Takwa Trophy 2021-22 gi organizing committee gi general secretary gi thawai pubiriba Ajanta Moirang Themna Asige school ba haudu pagi numita wa haudu when opening remark thambiramba mukana thakajo phongdok seri aduga lengsin biriba khwai tara daina simatanga muhanna ningsing janing bani madudi koi gi rakta phambak thakta haijaba tare ngasige school ba thoram sigi guest of honor amoina mingwena hangacharabada IK Muiva IPS Inspector General of Police Administration Manipur Police koi gi rakta hujik Tungdona Pambak Dr. Lengsin Bire Tinbiri ba khwai tara dagi kai khumnajari ba sigi damag ahubu kubam tang pibina na bai hangachak Thauramgi makha chathajarak poina ngasige sunglaba Takwa Trophy 2021-22 huduk bagi thauram masigi khudong chaba si laujaraga Takwana thamoi sengna
ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯛꯇꯗꯤ ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯌꯨꯠ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯇꯛꯋꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯨꯕꯤꯔꯝꯕ ꯇꯛꯋꯥꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ कोरोना लाइना लाइचत मरम ओइरगा हौखिबा चही लिसिंग अनि कुंदा लाइखिदबा दुगुंबा मिंगोइना हंगचरबदा सनसम रमेश सिंह टेंथा खोंगबाल महागसी नवंबर 13 1976 ता पोक्चरगा नवंबर गी अनि 2022 दा कोरोना न मरम ओइरगा लाइखिदबनी अहानबदा हाइरिबा याम्बा सिगी मफमदा ngasi trophy haudoqpagi thauram asigi khudongchaba laujaraga takwa gi maikaidagi yamna thak wangba dugumba ikai khumnabagi tanjadu koina laujabani aduga ani subuina ekoina ngasi tribute pijaga dawrebi ngapengini sanasam rame yamana laikidabasi November ani 2021 ni haidana singdo piri thagachari ani subada ngasi gi singulba tanja si laujaraga ikhoina ikai khumnaba uchaga dawri bi asi yamna chahi nauri bi adubu tamthirba dugumba laina laichatna maram moiraga aikoigi irakta chen chungduna sanajarambi minguina panjarabada ningthaujam Olivia Oxford English School की महैरोई अमनी महागसी 2010 की जनवरी कुनमाथोइदा ताइबंग मंगफाव नरखिबनी दुगा हौखिबा चही 2021 की अगस्त 13 कोरोना लाइनाना मरम ओइरगा ताइबंग असि थादोखिबी दुगुंबी इचा अमनी अदुगा ngasi gi singluba tribute people stage da hairiba tamthiraba laina laichatna maram oiraga laikidaba mioi pumak malem asidagi hairiba laina asna maram oiraga laikidaba punamak amadi maruoina laina asi thengnana na bohna bada chauba kathokhiba dugumba frontline workers singbusu hairiba numit asigi hairiba opening ceremony asigi thorum asigi kudongchaba si laujaraga laioi khraba makhoigi maphamda वांग बदुगुंबा श्रद्धांजलि ट्रिब्यूट कच्चबनी मरक थतना सिमतंग थमजनिंग बनी कोई लंपाकी नोंचुप थंगबा माइकई कोई आर्टिस्ट सिंग गेस्ट सिंग VIP सिंग चंगफम ओइरिबा सनथोंग हाइजब तारे गेट अदुदा मयाम हुपचलगा लेप्सिन बिरेक बदु यारगदि कितंग मफम पिबियु चथोक चसिन द कितंग खुदोंग चादबा कोई उबा फंगजरे हाइब सिमतंग कोई थमजनिंग बनी लंपाक सिदा चंगफम ओइरिबा कोई गेट हाइब तारे VIP की सीट की नाकंद लैरिबा चंगफम असिदा मियाम हुपचंदुना लेप्सिन बिरेबदु यारगदि कितंग थैदो पिरगा चंगथोक जंसिन तौबदा खुतोंग कितंग चाहन बियो हाइदना थमजबनी
Ngasi sungba Takwa Trophy 2021-22 gi hautuk pagi chinglem laba sungba thauram asigi khudok chaba laujaraga Takwa gi damak kanna hona jaramba Takwa gi damak thawai hakchang yauna kathok piramba dugumba laioi kraba koi mioi ani khak haijaba tare ni ngasai panjakhiba mengoi hanga charabada sanasam Romesh Singh tentha khongbal dagini mahagasi Takwa gi member oirambani haijabaduni mahak nai khangkhangona mamang chahi haukiba chahi da corona laichatna maram oiraga leikhdabada ngasi Takwana mahaki maphamda sardanjali asi kachabani ani subada Oxford English School tentha gi mahairoi ama oirambi eduga Takwa gi haukiba edition singda cultural item sing haijaba tare jagoi isina ching lanthokpada saruk yajarambi peklibi ningthojam Olivia mahaki marup hakthengna tinajaramba marup anina mahaki sugunba saktam haijaba tare mami si paiduna ngasi miam gi mamangda puthokcharaga mahaki maphamdasu sardanjali si kachabani Panjariba Takwa gi yamna nungsijaraba mioi anesi gi mathaktasu laina laichet corona na maram oiraga malim pumbada laikidaba dugumba thawai sing amadi laina sibu thengnana na bhonabada chauba thaudang lobi khiba frontline workers singi maphamdasu ngasige sungba tanja si laujaraga tribute asi kachabani Mioi Kunai da Equina Kakpaya Roida Badugumba Mahoksagi Oiba Chaitengaya Equilki the Laktabanate Haukiba Chahi Karada Laina Laichit Corona Namar Moiraga
मालेमदा दुकी चाव मतबा जैथें पीखिबा लाइना लाइचन असना मरम ओइरगा नुंगसीजरबा अखोई रक्ता तिनबिरंबा थवाई अनिना लाइरम लेंदा अखोई बु थादो लोमदना चटखिबदा ngasi मालेम सिदा लेजहौरिबा अखोई पुमनमगना थवाई अनि सिगी मफमदा अमदी कोरोना न मरम ओइरगा लेखिदबा थवाई सिगी मफम मरुइना फ्रंटलाइन वर्कर्स सिंगी दुगुंबा थौदांग अदुबु इकाई पुनजबा उचबनी Sige sungpa mikup tanja asida ningthojam Olivia ga chen chungduna sanajaram bi mahaki masung mamanabi singna laikidram mahaki thawai gi maphamda kai khunna jabu chaba madi mahaki thawai na mapuma gi laikolda ingna chitna lailu ba oirasanu haibagi dugumba prathana aduni mahaki tinajaramba लाइक तमिनजरंबा ऑक्सफोर्ड इंग्लिश स्कूल टेंथागी महिरोई सिंह महकी मफमदा अमदी कियांबा सरसम रामेगी मफमदा उचरिबा Ladies and gentlemen, we now present the flags of all the 32 teams participating in Taqwa Trophy 2021-2022, ladies and gentlemen. First, we have Mami Tawan Pro FC, Pro Marjing FC Bamon Laikai, PUBG United Angka, SWC Kairak,
Group A Group B da Sana FC Thobal Mine B Chingarel Murder Club Moirang Wangoi FC Wangoi Group B Lisbon FC Luang Sangbam PIFA Luang Sangbam Lanchen BFC Tabungkok LSIC Lamlai Group C Maira FC Tekcham Sangai Kol FC Kekman Yayoi BFC Lamjau G5 Hairok Group D Jack FC Angtha ATCC Tentha John FC Achan Bingai Brothers United FC Loitang Group E BRFC High School MYDA Sangai Yumpham Mairel Kun Dress House FC Paksoy Sector FC Sector Group F Surma FC Wangjing SMDC Sora Bathoy BFC Langtabal Yairipok FC Yairipok Group G Aluga Group H da 13 Stars YDA Kangabok YPFC Old Chekon Brothers FC Kwakaitel and NFC Nilaguti participating in Takwa Trophy 2021-22. Ladies and gentlemen, mathangi thoram mekoi kausan jadringai da kasigi school ba thoram sida koina sadanjali kachakhiba yamba sanasan rome amadi ichanpi tingthojung olivia amadi corona na maram oinaga male masida laikidama khoi laikidaba duguma thawai sing amadi frontline workers singi mapham dai kai phumna bu uchaboina tengsin biriba khwai tarana isai sai pham langda amutang lepkhat binaraga minute matang koigi laikidam thawai singwe kai khuna boina matamasi lomina si hadanai khanan jabani lengsin biriba khwai tara punamak mayam punamak ai khoi amutang minute ama kaktang tumina prithvi gi malem sida laikidraba corona na maram waraga punamak tu gi thawai mirenda sradanjali kat poina minute ama kaktang khoi punamangna bebhar tausi Tagachari penumpum kana tawi malkang bucari Tharumgi makha chathajarak poina asi lanthuk jagadori basi jagoigi kutekni hairiba lanthuk jagadori ba jagoigi kutek se saru yariba khogi dancer sing asi tentha haiba lamdam asigi laima singda chalebi sing amadi ningol singi oiba dugumba khanaba jagoigi kutekni malemda manipur bu masak tak ni basi khoigi ina khulaba nath jagoi isei sisu amani haibada haiman ba thukloi hana khanjei laioi khraba baipuna thambiram badugumba phajakraba folk music ta bass taw badugumba isei amada aikoina kasigi thorom asigi yengjaraga kitang semdok chanjin tawjaraga hairiba isei sida jagoi kutek asi kachagadabani duna khang hai sing sintak purel singna koina lanthok jagadori ba jagoi amadi maruina kitang semdok chanjin tawjaraba dugumba ariba isei si da aran ahui yauragasu ngakpiu haipa wafam simatang thamjabani
Jagoi asibu takpirakpa kai khumnajariba thokchom Krishna aduga jagoi asibu choreograph tawibana Ajanta Moirang Themni.
थागचरी तेंथागे लई मसिंग चलबी मदी निंगोल सिंह की ओइपा दुगुंबा जगोई की खुथेक हाइरिबा जगोई खुथेक सिदा कोई म्यूजिक अदुबु रीअरेंज तौबिरखिबा नाउबी ब्लू अमदे जनता मोइरांग थेम सैसक पिखिबिना मालेम लैमा तेलेम ताकपी तंबिरकपा थोकचोम कृष्णा अदुगा जगोई दुबु कोरियोग्राफ तौबिखिबना जनता मोइरांग थेमनी अमुकना पुनोपु थागजो फोकदोकचरी हौजिक थौरंगी मखा चथजरकपोइना ngasiगी sanagadauriba opening match asigi players sing warm up tauna koigi ngasigi sungba thorum sigi mayai tangbal da lengsin biriba guest of honor mingwen hangacharabada IK Muiva IPS Inspector General of Police Administration Manipur Police ki maike degi thorum siga mari ledana wapam kharadang phogdo pirana na bai kausinjari Ngasigi Takwa Trophy 2022 Ashida Lengshin Bireba respected Chief Guest Lieutenant General Dr. Konsam Himalaya Singh, President of the function Dr. M. Nara Singh, Amashung special invitees Shanaroy Singh adagi sida yang minabalak laba mayam halaman Marumpang Singh media Marup Singh mayambu aina noluk na khurumjari Ashumaina Taubal Sida organizer Singshina Shmuk Matik Fazana Ashumaki sporting competition si Pangtok Rambasi Yamna Nungaiba Pawi Hojimaki choreography the show on Tok Navazai Ashi Maraksida Aina Hoidigi Nungai Zabadi Hojikan Matam Sida Manipur Sida sporting culture Aina Ama Shimgal Chakal Levise Matam Krakuire Chahitra Kundi Shujile Adobo Matam Hengalaga I koi Manipur I say Heg Mapalam gi missing na Manipur Hekarganda Yan Hanmada as no idi sports ki culture si yam phajana lei ai basing si am lei adagi adu danga tan no public mayam se sanabagi lambi da yam thawai yawi haina adumaina comment pirak pase asi tabade onthong na nungai ai koi gi sporting culture si positive mathang hena competitive oiraga excellence from da Yamna Changshile Olympic Shu Yoshile Ado Maruina Asing Sita Aina Yamna Nungai Badi sporting culture Sina Ekoida healthy lifestyle Siama PB Maruina Naharon Gi Maraksida sports Sina Ekoi Hena healthy Oiba Punsigi lifestyle ma pangal liyabse asi haini adudagi sports ki discipline asina tungan ma sports ki discipline asina aikoi ki discipline su hen ka thali amasung aikoi khange sajen tawbse exercise haibse hakchang gi dong pai haina adubu Maruina, I quite chumnagi or exercise to see young why. Combine exercise to Udom Noina, Kandi. Adubu Equina, Masama Shana Pamjava, sports ama
adugi line da chat patardi line na sajen se exercise se adu da punamak yaure sports kino sports discipline sing da adu na ai koi exercise haiba hakchang na phali basisu ai koi na sports sing sida asida ai koi na chang he na changsil laganda ai koi na asimu line na phangduna ai koi gi health is wealth haibdo asi phangi na ai asida ten na sum haraga sida tension lagi Thagachari ngasigi Takwa Trophy 2021-22 gi opening ceremony da koi gi rakta pambak thaksdesta guest of honor oina lengsin biriba mingwan hangacharbada ai kemoiwa IPS Inspector General of Police Administration Manipur Police na thauramga mari leinana wafam thambiramba amuka hana thagacha phongdokchari mathang asi sunga sige sunga thauram asida mayai tangbal lengsin biriba thoiba khoya toiba mithunglen haijiba tare chief guest mingwan hangacharabada Lieutenant General Dr. Konsam Himalay Singh retired Presidential Awardee of PVSM UYSM AVSM YSM bu thauram siga mari leinana chief guest ko warol thambirana na bai hangachak ahanba maktada lamdam asibu konbiriba ipa ipugi lai lairembi iswarbu koromjari aduga function asida takwana sillaga function asida president oiriba Dr. Nara Yamba guest of honor Mr. IK Muiva President National Defense Academy Parents Association function asida lakpiriba ichini now iche chan punamak media gi meeting punamakpu aina nolokchari function asida aina yamna impressive way kivadi yam nungai jaba phong kivadi ngasigi atopa mahau ama takwa sina senbase masigi damakta ai ajanta bu congratulate tawjai amasung atai club asigi organizing committee ahum subada aina haijaning badi corona da laikhidrabi Valentina Olivia amasung laikhidraba Roma Rone moi bu ningsang base masi ayam impressive hoiki mi state ki oina ama ningsing thoram yam pangi adubu lekai gi khungang gi locality gi hero heroine bu ningsang bahai base masi ahan ba ina manipur do ubune masi gi damakta organizing committee amasung sibu conceptualize to giba misak aisung khanbada ajanta gi concept mali madusu yamna ai appreciate tawjai mari subada koi gi khungang sigi iche chan sing na jagoi saba khutek ba hairaga yamna traditional loiba masibo phajana tawgebado poning nungsiba ma fawe aroi bada ina haijaning badi football ekoi gi manipur gi sports culture si na ekoi gi jati gi ekoi manipur state ki identity weribni aduna ai yamna congratulate tawjaningi sanaroi singbu club kontra taruk na saruk yariba club punamak pusu ai congratulate tawjai aroi bada ai na haijaning badi club sing fazana sanabiu koi gi game gi spirit ta sanabiu aduga lamdam asigi tenta asigi mai woi biriba organizing committee busu aina all the best wishes haijari si haijaraga ai nasigi sida tension jarage hanjar
Thagachri ngasi Takwa Trophy 2021-22 gi hawduk pagi ching rem laba thoram asida mayai tangbulda Chief guest oina lengsin biriba mengona hangacharbada kai khumnazari Lieutenant General Dr. Konsum Himalay Singh retired Presidential Awardee PVSM UYSM AVSM YSM na ngasi opening ceremony sika mari lenana chief guest ki oiba warol thambiramba mukahna senjal langjari ba singi maikai degi tawimal khangbu cheri Ladies and gentlemen haujigti lengsin biriba khwai tarana Corona na maram oraga lep luraba dugumba Takwa Trophy 2021-22 gi opening match haudog na namagi tanja laujege ngai hakki matung dei khoi hairiba ngasi gi opening match Sector FC amadi Dress House FC ani gi markta sanaga doriba match si hauna na ba khoi sinjege haiba wafam si thamjaraga ngasi ekhoina Sardanjali Kachagiba Takwa gi member am oibiramba Takwa gi thoido hendok padung ma thaugai pubiramba yamba sanasamram brome amadi mahaki laikhidabi mama haijibata sanasam ongbi pramogi mingda makoigi imung manungna sinja langjariba Takwa gi official singda ngamjaba hai mahi haijibata juice khutsin nabirakpa sinja langjari ba singi mai kai degi kai kumnazari tawimal khangbu chari ngasidigi hauraga haudok chariba Takwa Trophy 2021-22 ngasigi opening match ta sanabiga dawriba si group F ki Dress House FC Patsoi amadi Sector FC Sectana hariba opening match si sanabiga dabani ngai hakki matung dei khoi opening match si haudok nan ba khoi sinjage duga Players singda introduction taubada ngasigi sumba thoram sida mayai tangbal lengsin biriba kai kumnazariba chief guest of honor president amadi invitee punumak hariba players introduction sida saru yabinana nabasoi hangachage
solo coaching tàu đó nó đây cái này gì Hauzik team anigi players singda sakhang maikhang nananabagi tanja launanabagi dam ngasigi tharom sigi mayai tangbal lengsin biriba kai kumnejer sing mari invitees pumna magna kumthabiraga players singa introduction tawagi tanja lauminasi koigi marak thatna ngasigi sungba tharom sidai koina guest of honor oina lengsin biu haidana haizerubada harau rau ya birakpa mingona hangacharabada P Renedy koirakta huzik mahaki beta half haizeba tare pujai langbam galoina yauksin birakle meyamna so hobu kuba matang khubiraga kai kumnazariba ngasigi guest of honor amadi mahaki beta half anibu taramno upi gani Ladies and gentlemen, Takwa Trophy 2021-22 the opening match Sekta FC versus Dress House FC Anigi match si hauna na nabagidamak. I now hand over
to the match commissioner, match commissioner da sinazari.
Moibudi adum masagi dum naje.
Let's give it a turn. Kaya waktu latuk segi, ojo usi kita gi kali pakto musim di marta. Mereka Black sudah teman 01 6 teman 01 G6124 amasung Alto red color da MN 03 P 4832 hari bagari ani asina tangay padanay ko anayek sa tabi adaba ama kakigari tasan na laire hari bagay ko nalautok sa riba gari sige mapusing na atong tambi ng bagari manatot sa piraga so anayek sa tabi adaba tangay padaba sa musang salang kinabagita magta may kitong sinjari amuk tanghanan ng sinjari 4832 hari bagari number ani sige mapun abutang atong gari ko manapit sa pinabin ng taning singjari. Thank you.
Takwa Trophy 2021-22 game opening match ta hojek half time Press House at Sina Panjilama Chansingan al Zimbabwe Tadun Chadi half time ki tanda si obserga ngasi trophy si bu sinjariba Takwa na yamna maru oina lobjaba Uyel Puchel Chawba mioi anikak Koine kai khunabagi tanja du lobjabani Chahi Kudingi, Pangtok Lakpa Takwa Trophy, Si Ahan Badadi, Kugi Southern Side, where the Medubo Trophy, Sina Hena, Maming Likalakpa, Miana Pamnar Badagi, 9A side, on Kadanago Nevada is every Kugi Lady Balapak Sigi, size Kitan, Pick him in a Maramurega, Chow took the Yadava, Lapak extend to the Yadava, Matang Lapumatamda. Lampak siga ang nanalay ba ko ni law mapu ingol mapu hay sa batare chil chawra ba miyoy ani khakna lamasi katpirak ba bu tawimal khangbu uchabu ina ngasi sanja silaw jere kai khuna sige tabani han bada nongpo khangba mai ke yungi stand asi nengon hangjar angajar bada nawrem ibumo sing tentha khunjau lekai dagi harba misaga sina tagwa gidamak lamasi Katpirak patang asi Takwana tawimal khangbu chaba ikai khunabagi tanjalo laujaraga nawrem ibungo sing tentha khunjau nawrem lekai degi hairba mioi asi phambak thakta lengkhat pirak nanaba kauksinjage aduga hairiba pukchel chauraba nawrem ibungo da ngasigi thauram asigi chief guest oina lengsin biriba na kegi gift kudol porasi kusin begini
अदुगा अनी सुबदा कोई मतम से कितंग तेन मन मरम ओइरगा अनी सुबदा सोई कौक्सिन जगे कितंग गोंगलै थुना यौसिन बिरकनी अहान बदा कौक्सिन जखि बसी ममांग लोम थंगबा कोई गैलरी हाइगदरा स्टैंड असी बु कटपिरक नावरेम इबुंगो सिंग तेंथा खुंजाव नावरेम लेखाई दगी दुगा मनिंग लोम थंगबा वेस्ट स्टैंड असी बु कटपिरक बना मोरांगथेम गौरव किशोर सिंह नमहाकी मपागी ममिंग अमदी मोरांगथेम ओंबी मेमचा नमहाकी मपुरोइबा लैखिद्रब मोरांगथेम इंगोचा सिंगी मिंगदा हारिबा लमसी कटपीबनी लेंसिनबिरब ख्वाई तराना अहुब खुबाग मतंग खुबीदुना पुक्चेल चावरबा अनि सिगी तविमल खंगबा उत्पद सरुक यामिनसी हाइबा वाफम थमजरी अनि सुबद लेंसिनबिरकनी मोरांगथेम गौरव किशोर सिंह हारिबा पुक्चेल चावर मियोएसी बु कुदोल असी ngasi थौरम असिगी गेस्ट ऑफ ऑनर ओइना लेंसिन बिरिबा मेंग ओइना हंगत चरबदा कोइगी सर आई के मुइवाना खुसिनबिगनी थागजो फोंदोकचरी हारिबा मियोइना सिबु तविमल खंगबा अमुकहना तकवागी माइकैदगी हाइजरी दुगा ngasi साउंड असिबु कोइना हाइजरुबदा हराव हराव याबिरक्तुना तेंबांग बिरकबा SBS खनरोक पुसु ngam leitana sinja langjari bagi mahut sinjaraga thagacho phongdokchari tharomgi makha chatha jarak poina koina half time gi break si lowring aida ngasi gi thorom asigi president thorom mapuina lengsin biriba mengoina hangacharabada Dr. M. Narasingh, former Minister Arts and Culture Government of Manipur aduga NDA Parents Association of Manipur gi president oisu thawgai pubiriba Pabungbu presidential speech thambiran na bai kausinjari mayam punong punolukchari ngasigi am nungairaba amasung chinglemraba thauram asigi athoiba thidioi biriba koi manipur dagi ahan boina bharut kilan mida lieutenant general kabi ghraba haujingna thabak dagi पोथा बीरबा श्री कोनसम हेमालोय सिंह ngasi chief guest oibiriba loinana guest of honor gi phampham langda lengsin biriba yimarup singh IK muiba inspector general of police administration loinana football gi lamda meyamna masak khangbiraba all india gi football association gi president oibiriba einau renedi loinana Maki Luina BBMA Pujai Langbam IS Imphal East ki DC office ta thabak tobiriba sarkar gi official amani NDA Parents Association gi kai khumna jarba executive member sing punamak ampha gi official sing takwa trophy de yaubiriba football club sing punamak ngasigi tinbiriba ahlama laiguru sing silnau chechel punamak punoluk cha bagaloina ayam sang matam logjaroi sanabagi matam su kaitang koi likna sina pham thoi mayam su mambana hangi daure sunadagi aidi thobu omoina ngasigi lakpiriba dignitary sing amasung chahi anirom si sanabagi khudong chaba phangdana leirakpa madugi khajiktang potharakpa mikubasida khoigi takwa trophy si amona sanaba ngambagi tanja sida tinbiriba punabak ngasi unabasida nuaijaba faujai tungdasu sugumna cooperation pibigani na khali takwa trophy ngasidi miyamna masak khangba khungangda haujaragesu sikta lamgi mapu khara lam pibi yanadana tobidu khoi tobimal khangbo uchegre lamsi piktana ni khoina naine saita leiribasi adu mathang chahidagi de khoina sengwa chagachabasidia mapungoi na khoina pamiba pandamadu thungbang amadra haibagi thajabasu lejai mayam punamaki cooperation nijari loinana mayam punung tabda nuai bigani akhoi bharot ki maming chalaba football club sing goa gi football club lucknow gi team guwahati gi assam gi team koi takwa trophy si yaujege ne apply tawrai akhoi leiriba hujik phaugi thak si de khoina moibu accept to bangam jade maram de khoi infrastructure matik chadri adubu aina panjari badi akhoi sida khargadang mayam gi wakhal si tasan jaraga tawriba thaba kutaw singa sidi bharot sin bathungna akhoi uri recognition ama pirei swaida
भारत सरकार की मणिपुर गवर्नमेंट की मियेंग ड्रो तौजनिंगी हुजिफाउद लेरिसी सरकार की मतेंग नचदी सरकार बु चेजबसु नचदी मतेंग पीफम थोप खेलो इंडिया की प्रोविजन मदा कनो खर पीबसी सरकार ददी याम लाइन थोएन खल्ली अइना हाइजरिसी मिलिटरी की दगी मणिपुर की पुलिस डिपार्टमेंट की अदगी सिविल डिपार्टमेंट की लेरिबा ऑफिशियल सिंग सिसिद याउबिरि पुनमक्सी लोइना मरुएबा मणिपुर की प्रजा न सखंगबा नोइ नोइ की इन्फ्लुएंस लेरबा मियोइ ngakतनी न कोइना लौजी अखोई सुनदगी मतेंग पीबीयू हाइबगी वाद नति दिस इज अ कल्चर याउदन मियोबने हिंब यारोय फिजिकल कल्चर हाइबनी स्पोर्ट्स ngasi piabsu pikna khoigi level da tawriba duga sai koi chief guest na thambigriba khungangi leiba ima indon chakhumda hendadna leiba kangbu babu ngasi di mapan thoruktana anauba mahau ma piabsidi aitana haiba natti miyam asin feel tawi aduna sigi tempo leiriba thak asin nemda handana tung koina cha thamina ba oiba ngambo oisinu loina nai koi punumaki कोऑपरेशन ngam है वाफम से थमजरगा अना आशा तौजे मदुदी मथंग लाकदब चाही सिंदसु मयाम पुनमुकी फुल कोऑपरेशन पीबीगनी है अई ngangjagदब खरा सि मतांग से तेंजरे पुनमु थागचरी थागचौ पोंदुकचरी ngasiगी sunglabe chinglenlabe thorumsida mayai tangbal da thorum mapune lengsin biribana अवगी प्रेसिडेंट की वारोल थम्बिरम मुकाना थागचौ फोंदोकचरगा मैच कमिश्नर दा मखा ताबा मैच कंडक्ट तौबिननबा खुसिनजरी हेलो कार्यक्रम तक लापुक सके कोई गाड़ी पार्क का किया ग्रे कलर की नंबर सुथा दे हाइबा करेसी हमदन अपुना लापिरगा कोई तंगाई तंगा सते अदबा खरे लेबेदगी गाड़ी ऐसे थसन लेरे मरमदना किया ग्रे कलर की गाड़ी को पुबिरनी बमा पुसना मुक्ता मा की गाड़ी की मना लापिरगा गाड़ी अते इसे सब याना बात सिंबी वाई ना राज्य कमेटी के माइके देगी मिक्सिंग जरी नचाए कोई हम मर्द लौटक से गिबक क्रेटा ब्लैक कलर की आई बगारी सु पेटा से न लेरे काना लौटक से आई बगारी सिंह सी अदो अदो की गाड़ी की मनाक तना पुसिंग ला पिरगा अतो बगारी सिंह से देखो आई नक्ते लिंग जरी Dari na yang menunggu jema mengaji komite ki bagai tadi proses setelah langsung sini mereka ngasih dah izin khat pi basing mereka NDA Parents Association ki mai ke tadi mengaji komite dah yang cawarba sempam singkara sempam mama kusin nabi ram bagi nama timbang dia bagi nama mengaji komite ki mai ke tadi association mo ngapain ini thagak bertemu dokter. Thank you. Ale chalo chalo. Kita hold bajro. Hale hale. Naik tu tiro. Ini dia. Ya. 100% tiro deh.
Marathana I-10 white color da 9691 hai ni pang gari asina kasunod ng gari mayam sa payadre para masunamutang
lakpinaba niksingdari I-10 white color da 9691. Boss. Boss. Lonnie. Aja. Guru. Match ke marathana hayanggi match yamda matang kanganjari hayang nong ilpungani tama matamda first match sanagani Surma FC Wangjing versus SLTC Sora. Dan second match Panthoini FC Langkhabang versus Deripok FC Deripok.
Merekatna Takwa Trophy ki history na Puwari na haiz bakare match amada koi yen bali pirpa audience ni attendance se nasi gesina record ni nasi ki opening match se ki attendance ki record si 19,000 plus miyam na haiba opening match si mi tabiki haiba sumpai koina match se ki merekatna koina lau thung se ni abu kuba mutan kubi si
Takwa Trophy 2021-22 game opening match ta West House FC na Sekta FC bu panjil ama sinoda toy khe duga ngasi singa thawra masi losinjar poina organizing committee ki president ki thawai pubiri ba moirang thim sanjoy to board of thanks thagat warol thabiran na ba hangchari Masiki Sekumlaba Takwa Trophy 2021 amasung 22 Sige opening match sigu Koi najar bada simba tam kaya kai thokpi gana Forma sigu hawbudagi na loi ba phawbada saruk yabiri ba Masigi chief guest president amasung guest of honor amawam toinming hanggat saru dragasu Organizing committee ke mai ke dagi nang phili na thagat phongdok sari loinana media gi singnaw sing organizing committee ke mai ke dagi nang phili na thagat sari loinana NDA Parents Association gi active member sing organizing committee ke mai ke dagi nang phili na thagat phongdok sari loinana punamak sigi napongda khonjel loina thopiri ba SPS sound Kanaroki adumulaba sound service ko organizing committee ki mai ke degi ang khailai tra thagasari loina district football association gi kai kuna jarba president secretary loina staff number asin nautam kaya kai thopi dana lengbirak pigi damak organizing committee ki mai ke degi thagat phonduk sari loina masigi thora masibo hawbudagi na loina hawbuda miamda media live thabiri ba kusem live pu so organizing committee ki mai ke degi ngam khoi leitna thagasari loina na punamak sibu mapung pahan biriba tongan balai kai kaya dagi khungang kaya dagi lengbirak pa marmapang iselise khoi punamak pu organizing committee ki mai ke degi ngam khoi leitna thagat pa pongdok saraga asigi thoramasi matang asida losinjari punamak pu amuk kana thagasari thank you 생각도 다운이 생각 To accomplish something big, one must have an extraordinary dream. With a goal and determination so high that nothing would seem impossible to achieve. The King Kong banging on your chest. You could beat the world, you could beat the war. You could talk the guy, go banging on his door. For 12 years, Takwa Trophy has defined football, growing from a small tournament into a movement, inspiring new generation of players. In the Hall of Fame, yeah. And the world
With 32 teams from all over Manipur, Takwa Trophy inspires us to reimagine our limits, to set our sights higher, to go further than we ever have before. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero, you could get the gold. Breaking all the records they thought never could be broke. Yeah, do it for your people, do it for your pride. Are you ever gonna know if you never even try? Do it for your country, do it for your name. Cause there's gonna be a day when you're standing in the Hall of Fame. Takwa Trophy is a statement of excellence, passion, and commitment. Come and be a part of something larger than life. Let's go football.